Pèssèna wa antarè ghâllu, jhâ' mo' pèssèna dhibi'. Tèngkana ta' kèra èmo', jhâ' padâ ka Abu Sarra, rè. Ta' nyangka dhika dhu abdhina, kaulâ sè pon tarèsna. Ma'loppa dhika dâ' jhânjhina, oca'na sè saterrossa. Moghâ dhâddhiyâ sennengnga dhu dhika bân pèlèyanna. Ih, mangkèn karè kagiliranna Raja Putra ghi. Mungkin nèka sè terakhir, mungkin nèka sobung polè nèka. Èngghi mon kaè dâ' ka anapon saarè, saarè. Tapè ngghi, eh? Ta' èmo'. Èngghi ta' èmo' mon kaè dâ' ka pon saarè, saarè. Napè polè ghânèka bâdâ bhungkana pèssè. Kemma, jadi mah. Ghânèka ta' sè andi' bhungkana pèssè di bârâ' dâjâ. Ngghi. Ojhân. Ta' ngèjhunga dhika, nèka polè. Napè? Apa, Lè'? Napè? Sè nom, sè nom, sè nom. Lamon pinggang. Bagus. Sun palastro. Aji. Jhâ' kobhur neng jroning bhumè. Bagus, Najeng. Kuburan Kasar Sari. Jhâ' kirim kembang selasi. Kiriman la Yuni tembang. Tun jaena jaena tun jaena. Bantalan payudara. Paèsan wedhus kuning. Rerepana sutra. Tangis. Mon Lè' Risus. Ghi, kadhi ponapa? Kobâsa laju. Èngghi terros, kèng ca'èpon nèka ta' anu, jhâ' bit-abit sana. Bârâmma, Kak? Jadi, ndak ta' napa, enten biasa, biasa. Iya, iya. Sebelum kita berpisah dengan grup Raja Putra, kita coba bukan kaleng-kaleng, kawan. Suara emas dari anak Raja Putra. Inilah dia. Yuyut Kacong Bali. Wah, teppa'. Judul lagu Sejengkal Tanah. Sejengkal Tanah. Sejengkal tanah ta' namen. Ta' tombu. Kita robah dengan anak-anak putra Raja Putra. Dirobah dengan judul lagu Air Mata Perpisahan. Tanèngè, kawan. Padâ ta' namen kèya. Baik, kita pasrahkan dengan sinden yang populer. Inilah dia, Ida Kendil. Kendil, Kendil. Bârâmma. Apa, Lè'? Ambu. Ida Kendil, dil, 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 dil. Dina nèser. Dina nèser. Padâ ta' namen kèya. Aduh, Hasanah. Ta' namen kèya. Padâ ta' namen kèya. Ma' apa? Lanjut, kita nèngghi. Buru ajar. Kita nèngghi. Anyar. Kemma ya, dah. Sè di budi ya. Sè buru. Hasanah. Orang mantep. Bing. Bâdâ tungkè', iyâ, nang-tennang. Asik. Putra sè seribu langkah. Iyâ, sèngko' ka abit ta' apolong. Kerrongnga tadâ' padâ. Masro. Dhu Kaka' Masro, bulâ nèser dâ' duka. Dhu Ka' Sairi, bulâ èsto dâ' dhika. Suri, suri. Ada di nasaban. Mèsem sè manès, bibir bâbâna. Oh, rowa onang. Ya, kita dirobah dengan gending suara emas anak Raja Putra. Siapa dia? Bukan kaleng-kaleng, kawan. Inilah suara emas Raja Putra, simpenan dari Raja Putra. Saarè katemmo, saminggu rasana. Kami yang akan nanti-nantikan suara emasnya. Di mana dia? Inilah. Nih, dengan lagu Termenung. Bah. Aja mbok asana. Termenung. Li-uli'an. Aya' talu. Dureng ratin lè' idang bulâ sè ratin. Roma, Paman. Atè kerrong bulâ tadâ' padâ, tadâ' padâ. Purbosari, Purbosari. Akalambi dhika cè' potèna, Dè', cè' potèna. Bilâ bulâ sè tatemmo dhika sè ratin. Sampèr, Dè', lerres jhâlân. Ajhânjhi dhika ma' cè' masthèna, dâlem atè ajhâr senneng. Man. Sarèyaghi, Man, Purbosari, sarèyaghi, Man. Kendhil sè ratin. Akalambi nyarè sè potè, lerres bungo tamba ngodâ bulâ. Dhunèka, Dè', Raja Putra, Man. Karè ajhânjhi padâ pamastè, padâ pamastè, ka Madhoni, ka atèng Mahri, Mahmudi. Karè ajhânjhi padâ mamastè, mon jhâ' terro ngaadhi'â dua putri. Mon jhâ' terro ngaadhi'â, bân kendhil pas asoma, jhâ' Mon akembhâng, Dè', dhika kembhâng malathè, Man. Sarèyaghi, Man. Sarèyaghi, Purbosari. Sajân patet karombhâna, Dè', karombhâna. Sarèyaghi, Man. Purbosari, Man. Molaè sabbhân, Dè', Bosari. Purbosari. È dimma dhika sè ètemmo, Adi' Mas? Ser-geseran, amidu, Mas. Purbosari, ma' obâ ka ser-geseran, dhika, Adi' Mas. Yo, yo, hey. Ser-geseran obi manis. Bang Suko, bro. Jhâ'-jhâ'ânna dâun nangka, dâun nangka, kapèkkèran sambi nangès otri, jhâng-bhâjhângan sanggutika. Ser-geseran obi manis, jhâng-lajhângan dâun nangka, dâun nangka, kèr-pèkkèran atè nangès, Dè', jhâng-bhâjhângan sanggutika. Asaloy, kala. Ida Ka' Masro Ka' Sairi, anèka polong bân bulâ, polong bân bulâ, karè èman cekka' janji, karè ètoka'. Mator sakalangkong, dhikarana nèka dâpa' dâ' bâktoèpon, dâ' Raja Putra jhughân lorèng nyo'on sapora.